Achimwene bwenzi lanu ndi galu. N'chifukwa chiyani mukulola kuti iye akuitsatire? Anandinenera mawu amenewa ndi mchemwali wanga. Nditawamva mtima wanga unandiwawa. Makamaka khulu langa silinakhulupirire kuti amene ankatchulidwa anali Dorothy. Nthawi iyi nkuti ine ndi Dorothy tili kumudzi kwathu. Nditamva mawuwa ndinawayang'ana chemwali ndi Phuma. Ndinatsala pang'ono kwamenya mbama. Posandoza mwansanga zomwe Dorothy adachita chemwali amandipweteketsa mtima. Makamaka munthu wonditsatirapo badwa sakadayenera kunditero. Zondimenyazo zotanthauza chiyani? Anandikuwa chemwali. Ndikufuna kumva mwachangu chimene Dorothy wachita. Ndiye ndiyamba kumenya kamwa lomwera. Ndinaopseza. Ngati mukuganiza kuti ndiopa ndiye hede mupulula. Anatero chemwali mwamwano. Ndinawayang'ana kumaso. Ndinati kunditola ngati mapira eti. Ndati ngati muli ndi nzeru chibwenzi chimene chimuchimitse. Masiku ano atsikana ndi mchenga. Asowa ndi mlongo wako basi. Ndiyeno. Ndaona kuti mtsikana wanuyu mukumunyambira ngakhala lako chotani mungoti zilibe kanthu. Zilibe kanthu zona. Mukufuna ndimuphe pomwe sanalakwe? Sanalakwe. Ndikudziwa mufuna mudzingo mulekerera. Ndi mkazi wanu? Chibwenzi chomwechi cha umboni kuti tidzira chimwene akula. Musandilalikire. Ena akakwatira ndiye kuti amayamba kaye kumera nyanga. Achimwene musandidule mkamwa. Musandiopseze. Musanditose ndi chala. Likakhala tsinyalo mukamukokere bwenzi lanu osati ineyi. Sine bwenzi lanu mwamva? Iwe zimveka? Sidevekedwe matoera chaka chimodzi wamva? Kapena ufuna ndizigona ndiwe? Mwaonekadi. Mtsikana wanu wakupundulani. Mungonera zoduka mutu muli phe. Kuli bwino achimwene anga akhale nkhuku tsopano. Ukuti chiyani? Poyamba mmamvera makolo. Mutapeza chibwenzichi zinthu zinayamba kusintha. Kusintha? Zinthu zasokonekera ngati nyumba momwe mwalowedwa ndi mbava. Ndiye. Anali ndiye wamphamvu komabe kwinaku ndimalimbana ndi mtima wanga. Ngakhale chemwaliwo adala sinandiuze chomwe Dorothy analakwa. Maganizo atali anali adzadza m'mutu mwanga. Ndimaopa kuti ngati cholakwa chake chinali chopititsa ku Gehena ndiye kuti Atate akanandithetsera chibwenzi changa. Nanga msungwana wina ofika kukhosi kwanga ngati Dorothy nkanampeza kuti. Ndinayang'ana kumbali. Ndimanamizira ngati zomwe zinanenedwazi sindinazimve. Kwanu nkumoro achimwene. Ndinadabwa chomwechi chifukwa ndimaona kuti Mulungu wachifundo ndi chikondi chonse sanganditalere ku Gehena pa nkhani yoti ine sindikuyidziwa. Koma nditakomana ndi Atate ndi nkhope yodzatsidwa ndi mkwiyo ndidaona kuti Dorothy adawotchadi tchalichi. Zonsezi ndi chifukwa cha mpira. Nditangoyamba kumene chibwenzi ndi Dorothy matimu a mpira amandikakamira. Iliyonse imafuna ndikongoletsere uniform yake. Kunjako kunali matimu oti amasambulidwa nthawi iliyonse akalowa m'bwalo losewerera mpira. Matimu oliza anzawo asamboli anali mkagulu kawo kapadera. China pamali yonse pamembedwa nthungululu. Ndikuti ndinasankha timu yomwe idali pansi penipeni pa mpikisano wa matimu. Matimu omwe anali pa nsonga amandipatsa mantha. Adali ndi amaliwongo awo ngongole za mpwechepweche. Makamaka sindidafuna kupitira zaeni. Pa nsonga apo akamagwapo ndikhale nawo limodzi. Abale anga ndawa apansi oti zigoli zidali zitawasambula ngati amadya masambo opanda msinjiro tsiku ndi tsiku. Ndinasewera timu yanga yoyamba kuzomba. Timu yangayi itapambana ndi chigoli chomwe ndinalowetsa mu golo ndinazindikira kuti ndinali pamoto. Timu yangayi sinkanana bwino ndi timu yomwe tinayichinyayi. Yovulalayi ndi yomwe imayeretsa ku mtima kwa Dorothy. Kudali kulakwa kwanga. Mbuyo munditali ndisanamuonike kuti ndidziwe timu yake. Mpira woyamba utatha anthu ambiri anandizungulira nkundithokoza chifukwa ndidasewera mwangozi chifukwa adani amagwa okha popanda ine kuagunda. Anthu amati njomba zanga zinali zoputsitsa. Ndili ku primary kulilongwe akuluakulu ena amalekera ati kusewera akaona kuti ndili momwe. Amaopa kuti ndiwagoneka pansi ngati kamchowa kapena mtsikana. Mene ndatchula mtsikana zandikumbutsa kale langa ndili kulilongwe. Nthawi imeneyi ndi anzanga timabisala m'mitengo kuti tionena manyada weniweni pakati pa tsikana aku 25 ndi mgona. Unali mpikisano. Anthu amapeza bwalo nkuzungulira. Akationa manyada aku 25 kapena mgona amalowa m'bwalo. Uku ochemerera ake akumuimbira nyimbo ndi m'manja. Ali mmene mwamayamba ndikuvula diresi kenako pitikoti. Amangosiya panti ndi chikoka mabere basi. Uku wakudzipukusa nkunyada ngati pa mpikisano waziphadzuwa. Cholinga chinali chofuna kuonetsa zonse, khungu ndi zovala. Pamenepa ndiye kuti yogamula akuona zonse. Amene ankakongola kwambiri kuposa nzake amapambana. Ndiye kumakhala kukuwa mudziwa atsikana. Ndikuti powabisalira atsikanawa timawadyetsa njomba chifukwa akatizindikira amatithamangitsa ngati momwe Dorothy anandichitira kuzomba kuja pa tsiku loyamba kusewerera timu yanga ija. Mpira utatha Dorothy anandikoka uniform nkunding'ambira mbali imodzi. Kuyambira lero mwa adani anga onse uli pa nsonga penipeni.
anatero Dorothy pagulu pa anthu uku akukankha mkono wanga.